Pokoknya nggak naiknya segitu dah. Ente kurang banyak belajar. Makanya menjadi anak kecil tuh jangan nonton TV mulu. Harus banyak belajar biar naik kelas. Ya? Itu pasti kita lihat belajar. Belajar, belajar, belajar. Nah, anak kambing, anak kambing, anak kambing, anak kambing. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Ih berondong, cari siapa nak? Om, numpang tanya. Om lagi. Eh, lu mau kemana? Gue udah tinggal masa ini bagaimana sih? Aduh, Budi, Bapak tidak terima tante, Budi aja ya. Jadi tante koko. Budi. Bego. Anak kucing, anak kucing. Dari sini aja Bapak. Wah, kaget. Eh, itu doang ya. Ya. Eh, wah, bapak gua. Iya. Gitu ya. 3, 2, 1, main. Heh, Ah, bapak gua. Itu Iya. ke sono. Anak tikus, anak tikus. 3, 2, 1, main. Heh, si. Ada bapak gua ini. Telat, telat, telat. Jangan telat. Wah, itu langsung ada bapak gua. Kagak. Ini lu tuang nih. Oh, gua tuangin nih minumnya. Ah, Ban, lu mau kemana? Gue udah tinggal masa ini bagaimana sih? Aduh, Budi, Bapak tidak terima tante, Budi aja ya. Jadi tante koko. Lah, bego. Ya gua nggak yakin sih sama si Madinah mah bisa sama dia depan dari pora-pora doang jadi dukun. Emang belum mulai ini? Belum. Ya, iya makanya. Udah, siap. Aku amat duduknya santai. Sila. Sila aja nggak apa-apa. Tuh. Sila. Oh, sila. Oh, Nah, udah. Ya. Tuh. Ayo diminum dulu minumannya. Tante, sebenarnya saya mau nanya ini. Tante, Wahid keluarnya jangan Jangan terlalu lama jangan jedanya. terlalu. Pokoknya dempetin aja, dempetin. Dia keluar, Oh, kita dempetin. lu ikut lari. Ya udah oke. Sini ada yang bocah nih. Emang dasar anak setan lu. Iya bagus bagus. Lu pada minum-minum di sini gitu ya. Minum-minum di sini, gua cari ke sekolahan kagak ada. Jewer, lu jewer, lu Ini jewer. lagi temennya juga nih, lokator nih. Nyender, tadi kan nyender. Mukanya ke sini. Begini, Meng. Dorong gitu. Mukanya ke sini. Dorong dorong gitu ya. Ini temennya siapa namanya? Saya Pacet tante, teman dia SD. Pacet suka dikokop gak? Kokop diapain ya tante? Gitu. Astagfirullahaladzim, maaf ya tante. Iya. Dongeng banget lu. Wah, iya gitu, kerja begitu. Nah. So. Ngomelin orang. Satu, main. Tolongin gua dong, temen gua tolongin gua. Ya Pak, ya Pak, ya Pak, gitu. Jangan tolongin dong. Gua nggak gua habisin data. Gua nge-syuting nge ya. Iya. Jadi, ayo lu gimana? Lu berdua main salah-salahan ya. Rumahnya. Deket rumahnya di pokoknya pinggir jalan besar dah rumahnya. Gue kan ketawa Nah, nih ya. 2, 1, main. Ayo diminum dulu minumannya. Tante, sebenarnya saya mau nanya ini. Tante. Aduh! Kaget gua, bego lu. Kaget gua. Kaget kagetin gua bae lu. Nunggu lu, gua kaget. 3, 2, 1, main. Ah, di sini adanya padahal di sekolahan. Eh? Eh, kok sekolah Wah, rumah bapak lu warna biru no. Di mana? Di sono yang ada bangkunya dah. Kagak ada. Gue yang bang. Pagar bambunya krek krek. Saya teman kecilnya si ayah Madinah. Eh ayah Madinah, tunggu tunggu tunggu, ada ayahnya, ada ayahnya. Haji Bapak jangan senyum bae, Pak. Iya mau tuh. Jangan tawa bae. Di sini adanya padaan dari rumah sekolah nongkrongnya di sini, di kelas kagak ada, di sekolahan kagak ada. Bagaimana mau jadi tukang insinyur lo? Kalau begini caranya. Ke sono. Lu lagi ngomel. Eh, si anjing. Iya.